de. 166, 166. Kodaker sangwa. 211. 211. 215. Hymn number 215. Tsüngremi moajang. Temeshi amunglen salem ajak den lemsateper. Asenok sentong agia maodang nüngdakar yamai metetdaktsür. Moayimti Baptist Arogo nung Father School 9 nungi tenzüka tanü tashi agia arudagi Reverend Kika Jamir, Associate Pastor, Reverend Imli Jamir, aser teyarir Mister Yanger Nüngsang den driver dena wagi iba sentong nung dendagi parnok ministry asoshi asenok ajaki maneni sarasadem nung yaridi. Taba calendar nung aliba ama yasüng sentep nung arogo nung atsünga alirtem agizükba sentong agia liasü, fellowship balala nung iba sentong ya agiogo. Anungji shirnoksa arogo nung atsünga lia yasüng arogoi ano tanaben aruagi agizükogo. Parnok taküm aser kibongtem asoshi asenok amangba purtem ajaki ano maneni sarasadem nung yaritsü mepishir. Nükmen Baptist Arogo, Pastor Kilang Longkümer ordination sentong nung ABAM ajanga yokba shilem agitsü, Reverend Doctor L Lima Jamir, Associate Pastor, pa wagi, tuagi iba sentong nung dendagi, pai shilem agiba nung aser sentong asoshia maneni sarasademtsüdi. Yashi nungi tenzüka, yashi aser tanü tashi, Christian Education Ministry ajanga Sunday School Grade 12 Tanela Renem Konem sentong kanga dang junga agia arudagi, tanurtem parnok ajak agi 224 dendar. Sentong Main Church Tangkan nung agir, tanü iba sentong ya tembangtsü, anungji parnok tanurtem shirnoksa tener parnok asoshi, aser tesayurtem asoshi, aser sentong atema asenok tsüraburtem ajaki ano maneni sarasadem nung nungi ta yaritsü ibaji mepishir. Mrs. Rongsen Chila, Secretary, Women, lai anir tenzükla aser Sengti Kongro parnok 29 tashi, asen mission field Rowing aji Idu Mishmi field nung parnok wagi ministry inyaktaki, parnok ministry atema asenoki sarasadem nung maneni nungi ta yariti. Yashi aser tanü, aji yashinep nungi tenzüka, Plain Karbi nung music training ka agütsüdar. Aser iba training agütsütsü asoshi, Mr. Chungshimanen, Mission Director, Mr. Talimeren, Music Director, Mr. L. Bendang Kümzük, Choir Master, aser Mr. Yapang Aier, parnok pezü ajanga iba ken sayudagi parnok atema sarasademdi. 13 to 24th October 2025, Music Ministry ajanga choir kenden sentong 2 agitsü lir. Choir aser Music Ministry asoshi asenok ajaki sarasadem jadadi. 19th October 2025, that is taruba Deobar asütsü, 19 ji taruba Deobar asütsü, Mothers School Reunion, aser iba ya Dimapur area nung agiba graduates tem kuinaka lir, ajak senteper taba nung alirtem ajak, iba reunion ya agitsü aser 19th October nükongtsütsü 2 baji ata, 2:30 PM nungi iba sentong tenzüka agitsü, aser iba sentong ya asenok Taba Main Church nung alitsü. Anungji asenok arogo nunga Mothers School graduates tem kuinaka lir, iba sentong nung sarasadema arua agi atentsü asoshi, ibaji metetdaktsür. Dimapur Area Ao Baptist Pastors Fellowship Pulpit Exchange sentong nung shilem agitsü, United Baptist Arogo aji DZB nung alitsü, iba nungi sanaker Mr. Temsemar ozükümi anir, parnok trok tashi Semno Fellowship nung arua aluagi tendagi. Arogo ana longjemba nung temoatsü alitsü, sarasademtsüdi. Taba asoshi nüngdak tulu ali nung emergency Indi mungdang ka 20th October 9 baji nungi tan ita 20nü 9 baji nungi arogo emergency Indi mungdang agitsü. Anungji iba meeting ya Taba Multipurpose Hall nung iba meeting ya amentsü. Anungji arogo purtem tetsür tebur aji tanur tain tamali ajak aruagi iba meeting nung metema atentsü asoshi ibaji metetdaktsür. Tanü ya Mr. Maong Toshi, Youth Director, Yinsem Fellowship nung Tsüngrem osang abentsü tuagi lir, pa asoshia asenoki sarasadem nung bilemteti. Asenok inyaka aruba ama shiranger atema sarasademtsütsü, anungji iba sarasadem agitsü asoshi Yimo Longchar, Deacon, pa dang asüngdanger. Ajak dang Yisu Khrista temeim salem abener, tanü iba tebur tajung anepdang, asenok arogo inyakyim nung asenok tang hopta ya shiranger atema sarasademba hopta lir, tanü ya iba anogo tajungtibaji asenok asoshi asütsü. Anungji iba sarasadem onitsü asoshi ni laishiba ka yamai azünger. Yeremia 17:14, Ni anepjang, O Kibuba, aser ni aneptsü. Ni kümzükang, aser ni kümzüktsü. Kechiyong na kü nüngsang. Iba ya Tsüngrem o lir, asenoki meshiang, ni agütsütsü ta dang renema lir, taneptsü bushiang, ni aneptsütsü ta Tsüngrem o nung shia alibaji tiyazü masü. Anungji, asenok longjemer, asen atianu kiyonger, Na ni asoshi taneptsü meshia sarasadembaji Tsüngremi melangzüang malitsü. Tsüngrem asenok asoshi teti alir, asenoki tang meshira agütsütsü ta dang pa renema lir. Anungji iba temoatsüji shiba yagitsü, asenok ajak yagitsü. Tanep iba, taneptsütsü, taneptsübo shiba anepdangji asenok asoshi asütsü. Anungji Tsüngrem dang asenoki temulungjang taroktiba agi pa dang iba sarasadem ola yoktsü. Asenok shi nung pelem shirangbaji masü saka tanela nunga asenok shirangba lir bang, ibaji teperi kümjang ta asüba sarasadem ola aginer. Kechiba süra Tsüngremi odang asenok meimer masü ya. Pai angati pai asenok anema toktsü. Idakji koda masübaji pa dang shiang, ni taneptsü ne dang yoktsü ta peria dang lapokja lir. Saka asenoki pa dang sarasademtsüba azü mesener aika dang kümogo. Anungji koa ta shibaji kecha mesen mesüdang asenoki pa dang meshitsü tanep. Anungji na sang, ner kiyongra sang, ner tsürabura sang, kar shi nung koda masüba timtem shirang shiko kar lia, ibaji asenoki bilemteti. Na sang koba par dagi shiranger ne metang, aser ne kiyongra kar danga koda masüba lir bang bilemteti. Na mesüra ni tanela nung metok meperi lia shirangba kar lir bang aji asenoki Tsüngrem dang bendi. Aser iba ola, taneptsü ola asenoki meshia Tsüngrem dang külemi dang sarasademdi. Kibuba taküm Tsüngrem, na temeshi Tsüngrem, na ajak madak Kibur, nai onok kanga dang meimer, aser na mesükba nung nai onok yanglu, Kibuba Yisu. Tanep iba tebur tajung anepdang onoki shiranger asoshi, koda masüba nüburtem asoshi, shi nung, tanela nung, taneptsübo shiba anogo lir. Onok sarasadem nai onok langzüang. Tulu tila koi naka arua ne dang sarasademdagi Kibuba, iba ya majok tesüdaktsü ni. Koda masüba shiang shiko tener, shi nung koda masüba yako tener, mozü kidang mesüra bang, jaka balala nung mejanga lir Kibuba. Taneptsü nai agüjang ni Kibuba. Nai onok kanga dang meimergo. Onoki ne dang sarasademba ya nai langzü onok teimla ne dak ayur. O taküm Tsüngrem, tanep iba onoki tapa sentong nung aliba ama onoki iba taneptsübo shiba sarasadem ya Kibuba ne dangi benarur. Anungji onoki ne dang mepishiba nai onok nem taneptsü agütsütsü teimla tulu yur ne nem bendang aja sarasademer. Aji oda Kibuba Yisu nai koda monglur imi dang sangma. Amen. Nenok alima ajak Kibuba dang tepela ola yokang, tepela agi Kibuba tenzükang, pa tsüngdang ken tena arung. Kibubaji, Kibuba paji Tsüngrem ta nenoki metetang. Pai asenok yanglu aser asenok pa meyong. Asenok pa nütsüng aser pa chiyimdak chiyimba santem. Tenüngsang agi pa sengkümi yang, aser pa talidaki sanga yang. Pa nem tenüngsang agüjang, aser pa nüng moajang. Kechiaser Kibuba tajung lir. Pa temeim taochi aser putu ajak dang pa temulung lemtetba tatem maka. Tenüngsang ken number 100. Tsüngrem moajang asenok ajak moajang. Asenok ajaki shilem agia, Tsüngrem nem tenüngsang agüja, Osang Tajung ken züngdangba 8, hymn number 8. Temeshi, temeshi, temeshi. Külemi noktaker tendi. Tanü iba sentong nung temoatsü mishia sarasademtsü asoshi, Mr. Nüngsang Kichu, Evangelistic Team Member, tang sarasademtsü asoshi mapang agütsür. Asenok den sarasademdi. Hallelujah. Hallelujah. Temeshi, temeshi, O temeshi, ozü tianglur, anüng ali ajak madak, takoksang Kibuba Tsüngrem. Onoki ne tenüng asanger, onoki ne nem tetushi agütsür. Kechiaser oba na temeim aser taochi yimli bilem nung talubusa aliba Tsüngrem. Oba iba temeim jagi anogo aser mapang ajak nung onok ali meimchir dang nai taochi sayur, nai tatok agütsür, tasü lendong balala, ali lendong balala nungi kümzüker, O hallelujah, oba ne tenüng kanga dang sanga pelargo. Tanüba iba tebur tajung anepdang ne temeshi amung ne anogo trok ne tashi onok taküm nüngdak balala inyaka shisa jajadang, lendong timtem tasü alita talokba lendong ajak nungi kümzüker, ne dak amangba pur koika tekülem ki aidaktsüogo, hallelujah. Oba ne tenüngsanga kanga dang pelar ni, ne nem tenüngsang tulu agütsüra. Hopta tepiyong shisa inyakdang, ne tsüngdang tamakok jenti benerdang, onok tekülemi ait nung, oba nai yangluba ne nübur ajunga nem, ne dak amangba pur ajunga nem oba nai tatok agüjang ta tatok meshia sarasademer. Ali shia aser tanela ajak nung tashidak bener aita li nung, oba nai onok nem taneptsü agüjang. Taneptsü tulu bener iba tekülem ki toktsütsü oba nai onok moajang ta sarasademer. Onok dak tajung meliaka arishi den anema yutsü nung pelargo. Saka oba nai yangluba ne nübur jentibur, hospital tasüng, kidang kibong nursing home tasüng mejanger, timla samar, makamai tia nung, timtem tekangshi balala ki tonger ayaka dena, taneptsü meshiba pur jenti lir kote oba. Parnok asoshi onoki sarasademer, yimli bilema oba nai taneptsü arishi timla moajang. Taküm chiyungtsü makar nema ali taküm chiyungtsü moajang. Tetsübu nung alir nem oba nai tanü yimjung moajang. Mangyim nung alir tianobur jenti lir, parnok asoshi onoki bilemteter, oba nai seneptsüba tanela temeshi yoka, parnok taküm shia kibong shia nem anisüngzük moajang ni ta sarasademtsür. Ne lar ajak nem oba taküm anema aliba arishi temoatsü, nübur mechi nung shisatsü moajang ni ta sarasademer. Tianglur Tsüngrem, kodem asüba tia nung alir nem tanü anogo tesünep moajang ni ta sarasademer. O temeshi, ozü tianglur kodaker Tsüngrem, tanü anogo ozü tapa nungi ne lartem arogo balala nung nüngdak balala asoshi koika nung prokshir shilem agidaki, parnok ajak ne tanela temeshi aina ki ajungketa amshiang, parnok atemba jaka ajak nung nüburtem ajunga temoatsü angutsü oba nai parnok ajungketa amshiang ta sarasademer. Temeshi tianglur Tsüngrem, tang nungi tenzüker onok koba sentong temsa bener arugo, menden nungi tenzüker shilem agirtem ajak ne tanela temeshi aini ajungketa parnok amshiba ajanga, tesenteper, tekülemer ajak temoatsü ngur senshitsü, oba nai onok semdangang ni ta, tang nungi tenzüker tekülem atem tashi, ne taochi kabu nung bendanga agüja, oba ne teyari leniba taochi meshia, Yisu tenüng nung, Tebu Tsüngrem dang sarasademer, O temeshi tianglur Tsüngrem oba, item ajak nai mulungba ama sang. Amen. Tsüngremi moatsüba nungi temeranger tenla, tershilem aser temoatsü tenla agizükba mapangji tanga agidi. maneni asenok telok ajaki shilem agia ken ka tena tadi. Ken züngdangba 129, hymn number 129. Asenok den sarasademdi. Temeshi, temeshi takoksang Kibur Tsüngrem, taküm mapang arishi ajak nai moatsür. Tanep Kibuba Tsüngrem, pelaseta iba temoatsü nung ne chirtem aruaki. O Kibuba, ne temeim, ne taochi, aser ne yimli bilem shisadanga, tenüngsanga tanep idaki arua mena lir. Kibuba Tsüngrem, meimchir taküm ka alima nung liaotsü asoshi, Oba, onok lenmang balala nungi nüngdaktem jenti dang lir. Item ajak peritsüsang, moatsüsang Tsüngrem na lir. Tanü Kibuba Tsüngrem, item ajak temoatsütem nungi, Kibuba bilemteta, pelasütepa, pelatepa, Kibuba Yisu, ne meyong ter shilem aser temoatsü lenmang balala nungi agütsüba temoatsü tenla, tepela tenla koba ne tsüngdangi bena arogo. O Kibuba Tsüngrem, nai item tenlatem ajak nai meshitetjang. Kibuba ne yimli asoshi ano tali awa awa inyaktsü, Kibuba Tsüngrem kü tangsür nema nai taoji agüjangma. Kibur Tsüngrem rongsen tenla dak alaka, onok sempet tenla, taküm tenla, temulungjang tenla ajunga Kibuba ne tsüngdangi bena arur. Oba nai agizükang, talidang Kibuba Yisu nai taküm shia nem nai moajangma. Yisu ne ka nung bendanga agüja, tenüngsang agüja dang sarasademer. Oba saka item ajak nung nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Ken ajanga Tsüngrem kuli asütsü, tang iba mapang nung Mrs. Limala Longkumer, la nem mapang agütsür. Hello. Hello, check. Temalen kotaker yimli, talangka tepilawer, Kibuba temeshi teja munguaka. Tang niba teka tarak nung, kongshitsü mokokaka, kü mulung nung meshitetba tepela lir. Tetiba dak ni amanger, kü tenük agidang niba munguaka. Kü mulungjang taroktiba agiba dak amanger, ni alangzüksa kü Kibur. Teniba nungi asoba, na temeshiba Khrista, kü mulung alemdak aser kü jenokdak. Tebui mulungba ama, sershia aruba Yisu, tang aser teti tatema, kü Kibur. Tetiba dak ni amanger, Alima nung sempet tajung rongnunga ken tenba sempet ya ka lir. Aser tanü idaki tenur limala mapang ajak nung Tsüngremi moatsüba ola tajung, aser sempet tajung agi Tsüngrem kuli asütsü asoshi mulung süa dang aliba atianutsür ka lir. La dang iba sentong nung Tsüngrem kulisa lai kena mechimer anungji ken ka tentsü asoshi asüngdanga ataba ama, lai kanga dang mulung süa agizüker asenok kanga dang moatsüogo, kanga dang pelar Tsüngrem tenüng asanger, Tsüngremi ano ne taküm maneni moajangma. Asenoki Tsüngrem o dang jagi meyipdi. Ni asenok den tanep tukong ka nungi dang ayongzükner, aser ibaji Yob tapu 1 tukong 8. Yob tapu 1 tukong 8. Aser Kibubai Satan dang ashi, kü tenzüker Yob dak nai tenük yokogo ma? Kechiaser alima nung tetemjen aser tindang, nisung Tsüngrem tsübur, aser tamajung sembar pa ama shinga mali. Tsüngrem moajang, asenok ajak moajang. Sarasademdi. Kibuba Tsüngrem, ne o agi ano koshi onok den jembir. Ne o koda temeshi, ne o koda jangratemtsü. Tanüba Oba Tsüngrem, ne o ajanga onok den jembidang, onok ajak mulungjang nai merüktetjang. Ne ochi ochi dang Kibuba onoki agizüktsü, nai onok ajak meshitetjangma. Ni metemsüba ne kilitsür tilatiba, Oba, ne o ka pelenzüktsü asoshi, Oba Tsüngrem nokdakdang, Oba nai kü nem tasütai tanela agüjang, tanelar shisatsü nung, Oba, ne oji pelenzüktettsü nai yariangma. Iba mapang ne ken nung bendanga dang agütsür, saka item ajunga nung nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Article ka nung züngshidang, China lima nung parnok lanurtem, talisa tanü putu lanurtem, aikati parnok indang kanga dang tebur junga calligraphy writings ba ya, iba ya parnok traditional language nung, traditional oshi nung parnoki iba ya kanga dang junga zülur. Saka tanü lanurtem rongnung iba ya sama odagi ta ibaji kaket ka nung züngshi. Aser article ka nung iba ama tebur tajung calligraphic writings ba ya, tanü putu lanurtemi joko iba to ama adoka oa adoker. Sayuba angazükba to joko ama adokmar ta zülua angu. Aser iba indang ama adokba, ibaba dangji character amnesia ta zülua angu, character amnesia. Aser iba ojang jagi ni odang tanep iba jagi kanga dang catchy word ka character amnesia ta südangji angazük. Aser tanep ya ni iba nungjagi dang asenok ama adokba amnesia problem ba indangba ya ni tatsüka asenok den lemsatepner. Par mapang aser tanü asüng putu nunga, kanga dang asenok computers tem, aser smartphones tem, aser gadgets balala aika dang asenok adoka lir, aser tanü asenok züluba yimya ya ama adoka, tanü asüngbo joko type tajendang ajener asünungji, züluba yimya ya ama adoka arur. Aser iba ama timtemji parnok par lima nungji lanurtemi joko angazükba parnok oshi züluba to asenok ajaki ngua dang lir. Tanü putu nungbo tera simple agi parnoki zülur ta aser saka shitakba parnok aji tetenzük nung parnoki item zülujang, züluba to kanga dang tebur junga, kanga dang calligraphic writings nung parnoki itemji zülua amshia aru. Saka tanü putu lanurtemi itemji amatoka aor ta asüba otsütemji ibaji zülua angu. Anungji itemji kechiba ta sabangla reason ji item amala gadgets balala amshiba ajanga, parnok joko zülutsüba to masü saka parnok type ajenba aser iba amala gadgets nungji dang amshiba ajanga itemji parnoki joko amatoka arur ta asüba indang zülua angu. Asenok, tanü asenok ya reprang tangar bangla parnok denji metemdanga sako iba tia nungji tanü asenoka nokdaka lir. Züluba kisüng indangji masü, saka asenoka tsürabur nungi benaruba yimsü yimpong yimya tajung. Item to tanü putu nung itemji sama aoba mapang aser tensa ka nung asenok nokdaka lir. Sayuba item to amatoka aoba mapang ka nung tanü asenok nokdaka lir. Amnesia ta asüba tetezüji asenok ajaki meteta lir, tesüiba indang amatokba. Kechisa inyak, kechisa ataloka aru, kechisa ajangshi, item ajak to amnesia problem ya kodang asenok tongdir, item to amatoker, mebilemteter. Aser item to koma ajang aru asenok to taküm to koda jaja aru, iba to loss of memory ta shitsü akok, na? Iba amnesia problem alirtem jagi yamaji amatoka oa toker. Tanü iba indang otsü azüngdang ni kü mulungjang nung asenok tamangertem rongnung ya iba amnesia, physical amnesia ba ya masü, saka taküm liba lirua dang ya, yimya yimpong, yimsü yimpong tajung, aser sayu bentsü tajung, talisa asenok Christian context nung aprangdangar bangla, iba ama tajung Yisu Khrista osang tajung arur külen asenok dang sayua ayuba otem aser teinyaktsütem item to amatoka aoba putu ka nung asenoka nokdaka liasü ta ibaji kanga dang shisa dangogo. Christian context nung asenoki kodang character amnesia ba ya aprangdangdir, iba ya asenoki tendency to forget na, asenok taküm nung tongtibang koba Tsüngrem Khrista agizüker külen, asenok dang Khristai sayuba yimyatem, Khristai sayuba, sayua alitsü asoshi jaklatem, Khristai sayuba ama jembiba otem, item ajak to Tsüngrem o ajanga asenok nem itemji jangja jangja dang agütsür. Saka tanü kodang character amnesia in the context of Christianity kodang ta südir, idakji asenoki aiben asenok item amala tesayuba to ama adoker külen, tanü putu nung asenok nominal Christians ka dang kümer aliba lima nung ka nung tanü asenok lir. Tsüngremibo pa chir Yisu Khrista yokba ajanga asenok nem tekümtet agütsü, tekümtet agütsüba agizükba kisüng to masü saka Christian ka taküm nung liaotsü asoshi, lenmang balala liaotsü asoshi, jembishinütsü, inyaktsü, alitsü ajakji Yisui pa o nung itemji jangja jangja dang asenok nem agüja lir. Saka tanü putu aprangdangra bangla, tia maka asenok tamangertem aika, asenok kodang, when we are faced with dilemma, na, kodang asenok terata, mesüra bangla koda masüba tia junger ajurur, ano asenoki itba ama mapang nungdo karibo iba amnesia problem ba ya, karibo iba lenji, na, asenok terata, mesüra bangla koda masü shisabulu aruba mapang nung, we choose the wrong way, na. Asenoki, asenok choice ji easy way out ba dang asenoki aiben pushiba mapangja adoker. Aser yamaji kodang easy way out baji kodang pushidir, idangji asenok tatidang nung aser asenok inyakba yimya balala nungji asenok tsüker, aser shitakba Khristai sayuba lenmangba nung masü, saka asenok tangatetba, aser asenoki bilemba lenmang nungdo jajadangji, aiben asenok taküm nung Khrista kuli tajungji magütsüteti, Khrista kuli tajungji mungutetba mapangja ajurur. Tatishitsükati Laishiba nung asenoki Anitet tapu 32 tokong 4 nungdo reprangdangra bangla, idakto Aaroni anir külen Israel nüburtem Mosa Tsüngremi agütsüba koba ozüng longpak agizüktsü asoshi ato, pa tur külen alutsü asoshi atadang do matatet. Mosa parnok dangi arutsü asoshi mapang talang ka agi. Iba mapang tetsüngda nung item nüburtem kanga dang nemnem shinem to liasü. Parnok mulungjang nung matasatetba mapang to liasü. Par lenir to maliasü nungji parnok azüng meyaka bilem. Aser ya joko atuba ya malutsü südi ta bilemba ja liasü südi. Iba mapang nungdo Mosai Aaron nem responsibility agütsür külen, item Israel nüburtem repranga tatsü asoshi, iba responsibility agütsür külen pa tenemi ato. Saka kodang Mosa mapang shidak nung malu. Idangto asenoki otsü nungdo reprang tangra bangla, Israel nüburtem nemnemtep. Aser Israel nüburtemi ashir asenok lenir marur. Anungji asenok asoshi tsüngrem ka nüngdak, tsüngrem ka yangluti ta parnoki ashi. Iba ama situation nungji Aaron, shibai Tsüngremi anitetba, Tsüngremer tashi, aser Tsüngrem lenisüba, Tsüngremi anitetba tashi item ajak to, Egypt lima nung ya adokba item ajak to Aaron dena pa ya item to witness sa liasü. Item to ajangshia arua liasü. Saka sa iba ama tension nungji, iba ama situation ka nungji Aaron pai kechi inyak. Pai nisung ajak nungi koba ker aser koba yongmenyen koba parnoki azüka liasü. Itemji bendenang ta ozüng agütsü. Aser ibaji bendener külen pai nashi pongji ka iba jagi mulutet. Aser ya onok Tsüngrem ta pai iba commandment baji agütsü. Aaron taküm nung, pa taküm nung, Tsüngrem tashi ajak to pai meteter asü. Saka situation pa nungji pai Tsüngrem den to ochishia pai mazüitet. Aser iba nungji pa tsük. Laishiba nungji asenoki tejen lai nung reprangdangra bangla aika dang yamaji atalokbatem. Tsüngremibo yari, Tsüngremibo anitet, Tsüngremi inyakba sayatia mapatem ajak to ajangshia aru, saka sa taküm nung parnok situation balala ajuruba mapang nung idakji tsüka tokba nüburtem aika dang asenoki laishiba nungji zülua angutsü. Tanü asenok den azüngba lai nungji, Yob tapu 1 tukong 8 nungji, alima nung Tsüngremi ashi, alima nung tetemjen aser tindang nisung, Tsüngrem tsübur aser tamajung sembar pa ama shinga malia ta Tsüngremi iba kuliji Yob nem agütsü. Yob nem agütsüba kuli tejangjaji asenoki idaki ngua lir. Mezüngbuba nung Yob ya kanga dang tetemjen nisung ka. English nung blameless ta zülua lir. Tai maketba taküm ka. Tanabuba nung pa ya kanga dang tindang taküm ka. Upright person. Tasembuba nung pa ya Tsüngrem tsübur taküm ka. Kanga dang Tsüngrem akümtsübuba, Tsüngrem nem akümji taküm tepiyong agüja aruba taküm ka ta asenoki angur. Pezübuba nungji asenoki reprangra bangla, Yob yagi tamajung mapatemji pai semba. Tamajung mapatem nung pa kodanga pa metsük ta asenoki pandang Tsüngremi kuli agütsüba, kuli pezü tejangja idaki laishiba nungji zülua angutsü. Tsüngremi Yob taküm, pa kanga dang takar liasü. Par lima nung takartiba mapang ka, par mapang nung Yob kibong ya liasü. Aki mapang tanübo to ama rongsen kiojen mesüra bangla sen nung masü saka, par mapang nung ot aika aliba, kato aika aliba, santem aika aliba, ibaji sazüngshi. Anungji pa ket nung item ajakji peria dang lir, kanga dang takar tai taküm ka. Saka Tsüngrem akümtsübuba taküm ka Yob ya liasü. Iba ama jenjang nungji liakasa, Tsüngremi Yob bendang kuli tejangja jagi jangratema, Yob takümbaji tatem tashi iba kuli nungji pa taküm anenba asenoki Laishiba nungji kodang aprangdangdir angutsü. Yob akaba ajak samaba indang Laishiba nungji zülua lir. Par jabasotem, pa akaba rongsentem, aser ibaji dang masü saka ano pa dak temang nunga tena kümoa agi timtemtsüsa pa taküm nunga itemji ajuru. Saka item ajak liakasa, item ajak circumstances, situations temji Yobi tanü putu nung Yobi ajuruba amajibo aikatibo majurua alitsü ta nibo imlar. Saka shisadangra bangla pa ama ka taküm nung iba tashi jenjangji ajurua kasa, asenoki ano tukong 22 nungji shia angutsü, ya ajak nung Yobi temenen memena, mesüra mashi Kibuba dak matong ta shia lir. Item ajakja ajangshia arua kasa, mashi ya Kibuba ya, Kibubai na ya kechi ta sübaji pai matong. Mesüra bangla item timtemtemji ajanga pai temenen memena ta Laishiba nungji tukong 22 nungji kanga dang jangja zülua angutsü. Job, he was blameless. Kanga dang tetemsü taküm ka, tetemjen, tapensa, apetasong makaba taküm kaji Job ya ta Tsüngremi kuli agütsü. Pa Tsüngremi iba kuli agütsütsü saji, pa jenjang taküm ya kechi koda kaji ta asenoki shisadangra bangla, asenoki Job tapu 1 tukong 5 nung dagi kodang züngyonga ludir, idakji pa yagi par chunurtem, parnok mapang shia benjong benzü agütsü. Idangji Job yagi na tebu taküm ka ama, Tsüngrem akümtsübuba taküm ka ama, pai par chirnurtem item benjong benzüji temer külen, pai mapang aben par chirtem asoshi sarasademtsü. Aser pai sarasademtsübaji, ashiko parnoki tai mener alitsü südi, parnoki temenen benshir alitsü südi, saka Tsüngrem nai tatok agüjang mano ta Tsüngrem dang mepishitsüba taküm ka. Kechiyong pa Tsüngrem den indang indang aliasü. Temenenji pai mebenshi. Temenen dak hai haora makaba taküm kaji Job ya liasü. Anungji pa ya kanga dang tapensa apetasong makaba taküm ka ni ta asenoki Job taküm ajanga angateter. Tenüngsang Ken 15 tukong 1 nungi 3 to asenoki reprangdangra mala. 1 nungji yamai shia lir, Kibuba, ne kidangi aitsüsa shiba temsa li ta asüngdang lir. Tenüngsang Ken zülur na. Tsüngrem kidangi aitsüsa, Tsüngrem dangi aotsüsa shiba temsa li. Mesüra ne temeshi tenem nung shiba alitsü. Tsüngrem den alitsüba nüburtemji shirnoksa ta shir bangla, tukong 2 nungji, shibai indang indanga jajar, aser temeshi mapa inyaker. Shibai pei mulungjang nungi ochi jembir. Pei temeli nung tiyazü mali, mesüra pei tembar dang tamajung minyaker. Shibai tamajung pur sempar, saka shibai Kibuba tsübur ta asenoki tukongtem nungji zülua angutsü. Tsüngrem dangi aotsüji, asenok Tsüngrem ya kinübaji, Tsüngrem tindang taküm ka, tapensa taküm, apetasong maka Job taküm ama, Kibuba kidang aitsü asoshijibo, Tsüngremi iba jaklaji, iba yimyaji nüngdaker ja. Asenok Khrista agizüker külen asen taküm nunga, asenok jaja arudang, asenok ya Khristai sayuba otemji anogoshi asen jajaba lenmang nungji bilemteta jajar sü masü. Jobi Tsüngrem tsübuba, Tsüngrem metetbaji jangja jangja pai agizük. Pa taküm nung iba tangatetba nung, pa taküm nung amnesia problem baji, pai ibaji nemji mokokdaktsü. Saka Tsüngrem yimli asoshi pai ochishia nokdakba taküm ka Job ya liasü ta asübaji asenoki angur. Job pa ya kanga dang tintang taküm ka liasü. English nung an upright person ta zülua lir. An upright man. Tintang. Kirak meromali. Intang intang adang aliba taküm ka. Yob taküm ya liasü. Abijemtsü shin tapu 11:3 nungji kodang aprangdangdir, tintanger ochishiba agi anitsü. Tintangerji ochishiba agi anir. Ano Tenüngsang Ken 25:8 nungji yamai shia lir, Kibubaji tajung aser tintang lir. Yobi Kibubaji tajung aser tintanga ta asübaji pai angatet. Iba quality, iba jakla pai koba agizük, ibaji pa arishi peyong pai iba jaklaji mamatoki idakji soiter pa taküm temangba asenoki pa indang otsü nungji reprangdangra kanga dang jangja angutsü. Tintang taküm ka, ochishir taküm ka, kirak meromali. Pai kechi angazük, Tsüngremi pa dang kechi inyaktsü sayu, kechi koda alitsü sayu, koba angazük, pai mamatok, taküm tepiyong Yobi ibaji benshi. Taküm nung pa lendong jenti ajurur külen, par metemer rongnung ya tapu balala kulitem angashi. Aika dang pai ajangshi aru, saka tatembang nung na, Tsüngrem den pa indang indanga aliba taküm ka asünung, pai Tsüngremji mechiok aja. Tsüngrem dakji azüitbaji pai mechiok. Item circumstances jagi pa nem ama toker pa tezü lemangi aotsüji pai ibaji opportunity magütsü. Kechiyong pa takümji ochishir taküm ka. Tsüngremji ochishiba Tsüngrem, tintang Tsüngrem ta asübaji pai angateta liasü. Aser iba jagi pa taküm len anidaktsü. Metemertemi arur tapu mir na advice aika dang agütsü. Tangatetba aika dang agütsü. Saka Tsüngrem nungi pai tangatetbaji agi. Tsüngrem nungi dang, Tsüngrem tangatetbaji pa mulungjang nung liasü. Anungji Yob kodanga item situations jagi pa ainshia moodaktsü ta asenoki Laishiba nungji angur. Indang indanga litetba aser tarak makai, tai makai litetba taküm kaji koda ser ta sür bangla ashiba ama, tasembuba nung Tsüngrem akümtsübuba ajanga itemji pa taküm nung jagi adoktet. Tsüngrem akümtsübuba ajanga dang pai temenen nemji pa mokokdaktsü. Kechiaser Tsüngremji ochi, Tsüngremji temeshi, Tsüngremji tindang ta pai metet. Aser Tsüngrem nungi pilar bangla Tsüngrem terasabaji alitsü ta pai metet. Anungji Tsüngrem angatetbaji jangja jangja arok aroka Yob yagi angateta liasü. Anungji iba tangatetba jagi Tsüngrem tsübubaji pa dak mapang ajak nung, circumstances ajak nung aliba asenoki Yob taküm kuli jagi asenoki angateter. Abijemtsü shin tapu 9:10 nungdo ashir, Kibuba tsübubaji shisatsü tetenzükba, aser temeshisang metetbaji tangatetba lir. Ano tukong 16 nungdo ashia lir, Kibuba tsübuba agi nisungi temenen nungi pilar. Kibuba tsübuba jagi temenen nung jagi pilar ko. Asenok Tsüngremji shiba, kü ni asoshia Tsüngrem ya shiba ka ta asenoki jangja jangja asen kümtetdakba Tsüngremji shibar asenoki metetra bangla na, asenok temenen nung jagi pilatsü aja. Tsüngrem akümtsübuba ajanga dang aibelen asütsü liakasa, ibaji bilemtetdaktsür ja. Tsüngrem akümtsübuba ajanga dang asenok iba amnesia problem jagi asenok memenepdaktsür ko. Saka Tsüngrem akümtsübuba bangla asenok nem bilemtetdaktsür ko. Tsüngrem taoji to asenok nem bilemtetdaktsür. Tsüngrem temeim to asenok nem bilemtetdaktsür. Tsüngremi asenok kümzükbaji asenok nem bilemtetdaktsür. Aser iba bilemtetba jagi asenok Tsüngrem nungi temoatsü jagi, temenen nungi asenok pila liteter. Aser Yobi ibaji pai inyak. Idaki tindang tetezü ya, temenen nungi pilar dang odang aliba indang ashir masü. Saka pa taküm mesüra bangla asenok takümji temeshiba righteousness na, iba yagi sünga litsübaji nungdaka ta sür ja. Yobi sashi, tukong 29, 14 nungji yamai shia lir. Ni kü sasa temeshi sübu ta shia lir na. Kü sasa, pa sasa pai temeshiji sübu. Aser iba jagi ni amokbang. Ni shitak o bendangbaji kü semoktsü, aser kolakjen liasü ta Yobi iba koliji kanga dang jangja, Yob 29:14 nungji asenoki züngra bangla angutsü. Yob taküm nung tesüngmangtsü aika dang pa taküm nung ajangshi arogo. Saka pai ashi, ni kü sasa temeshi sübuji sübu aja. Temenen nungi dang pilar dang aodang alibaji masü saka Tsüngrem temeshiba sübutsüji pai sübu. Aser iba jagi pa takümji amokbangdaktsü aja. Iba jagi amokbangdaktsüba ajanga pai inyakba jembiba nungji pai aipelen masü. Pai adokba ola nungji Tsüngrem anema pai madok, pai aipelena masü. Pai kechiji shitak, kechiji tajung, ibaji pai inyaktet. Aser iba ya na pa asoshi anogoshia, iba temeshiba ya na, temeshiba sübutsü ya, anogoshia pa asoshi sübutsü tajungtibaji ibaji asü. His daily atonement. Pa asoshi sübutsü tajungtibaji Yob asoshi iba ya liasü. Ephesia tapu 4:24 nungji yamai shia. Nisung tasen shibai Tsüngrem mesükba nung ochiba, tajungba aser temeshiba nung yangluogo, ibaji semokang ta shia lir. Asenoka Khrista nung asenok ya tasen kümdaktsü. Asenok amangba purtem ajak ya na Khrista nung asenok ya taküm tasenji asenok nem agüja lirko. Idaki mena lirtem shinga nibo Khrista memeteta taji shinga ya amashitsü. Ajak ya Khrista-i asenok asa kümzükba takümtem lir. Khrista taochi nung asenok taküm yutsüba takümtem asenok ya lirko. Anungji, nisung tasen ka, Tsüngrem mesükba nung, ochiba tajungba aser temeshiba nung yanglubaji asenok ya lir. Anungji iba sübutsüji asenok sübuang ta sürjang. Rom 13:14 nunga yamai ashi. Saka nenoki Kibuba Yisu Khrista sübuang. Aser shi takineba ataloktsü asoshi shi mapatemji tebilem ta shia lir. Khrista nung tasen sübutsüji asenoki sübura bangla, asenok iba tanela nung amnesia problem jagi asenok memeneptsü. Saka asenoki iba sübuji semtoka yutsüra bangla, asenok tanela taküm nung iba amnesia ama tokba problem jagi asenok aiben meneptsü. Aser kodang iba ama tokba problem jagi asenok menepdir, asenok tanem, tanem, tanemi Tsüngrem nungi asenok atsüngzüka aotsü. Aser tatem nung ayatai tiaya asenokji aitsü. Anungji, asenok taküm nung, asenoki Khristai sayuba jakla yimya, koba asenoki angazük, asenoki koba angashi, Tsüngremi koba agütsü, Khristai koba asenok nem yutsü, Khristai koba agütsü ibaji sübutsü asoshi koba nungloktsü, iba sübutsüji mamatoki anogoshi asenok iba sübuji sübua jajatsübaji Tsüngremi asenok dak nungi akiner. Tazüngkunem tapu 8 nungdo, Tsüngremi Israel nüburtem dang jembiba. Asenoki Tazüngkunem tapu 8 to kodang züngdir, nenoki dang tashi angara bangla, nenoki dang ni sayuba ya mamatokra bangla, nenoki dang ni inyakba mapatemji nenoki mamatokra bangla na, nenok asoshi temoatsü akodi ta temoatsütem Tsüngremi tapu 8 nungdo jangja jangja dang zülua angur. Aser ano iba aluba tapu 9 nungdo prangdangra bangla, amatokra bangla, nenok asoshi item timtem ya lir kodi ta Tsüngremi Israel nüburtem den kanga dang jangja jangja laishiba nungji jembia asenoki angutsü. Tanü asenok amangba purtem, Yob taküm nung Tsüngremi kuli tajung agütsütet ta ja. Tindang, Temeshi taküm. Ochishir taküm. Temenen sempaba taküm ka. Aser Tsüngrem tsübuba taküm ka. Yob pa yabo ya sakodi ta kuli tajung agütsütet. Tsüngrem ya tanü asenok amangba purtem, ne taküm aser kü taküm kuliji meimchir ya shiba kisüngji masü ko, Tsüngremi saka hao Yob amaji ochishir asako, temeshi sübutsüji sübur liasako, tekümdang asako, temenen toktsako ta kuli tajung agütsütettsüsa, asenok tanü alima nung aliba temoatsüji ibaji asütsü. Anungji iba o ajanga asenok ajak moajangma. Tatem küma asenok ajaki ano maneni Tsüngrem nem tenüngsang agüja, tenüngsang ken 133. Hymn number 133. Kibuba kü taküm agiang. Asenok ajak külemi nokdakdi. Amentsü. Asenok ajaki külemi dang sarasademdi. Tsüngremi asenok Tsüngrem o ajanga moatsüba asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Tsüngremi akineba, Tsüngrem kuli tajungji asenok ya ngutettsüsa, iba lima nung Tsüngremi arishi kobi ka yutsüdir, iba temoatsüji asenok ya agirang aotsü, Tsüngrem nungi iba taochiji mishitsü. Aser tenüngsang agüjadang, külemi dang asenok ajaki ola adoka sarasademdi. Kibuba Tsüngrem, tanü, O Kibuba, iba temeshi anogo ka nung, ne temeshi o onok nem angana angatetdaktsü nung, ne tenüng kanga dang sanger. Kibuba Tsüngrem, onok taküm, Kibuba Yisu, aiben, onok lia aodang Oba Tsüngrem nai kümzükba otsütem, aser Kibuba nai onok taküm alangzükbatem, aiben Oba onok meimchir tashi maitba taküm ka ama, onoki ama adoker. Aser iba jagi Kibuba onok aiben Kibur Tsüngrem, onok shimtetba nung aibelen agir. O Tsüngrem, anungji nai onok nem tatok agüjang. Ne oji jangja jangja onoki angatsütsü. Ne temeimji onoki jangja jangja metettsü. Na talidang akümtsübutsü asoshi Kibuba nai onok nem iba taochi agüjangma. O Tsüngrem, Yob taküm ajanga onok den nai jembi nung ne tenüng asanger. Onoka tanela nung iba amatokba tashidak jagi Kibuba onok memeneptsü. Tsüngrem, nai onok tamanger shia nem iba taochi agüjangma. O Tsüngrem, pela süta, ne temoatsü tulu ngunger külen, ne temeshi kidang nungi amangba purtem senshidi. Tsüngremer taochi nung, ano anünga aliba anogotem mapang ajak nung nai len aniang ni ta Yisu taka nung bendanga agüja, tenüngsang agüja sarasademer. Saka item ajunga nung nai mulungba madangsang. Amen.